Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. On va essayer de corriger l'examen national 2018, session normale. Donc la partie 1, étude du mouvement de sheet vertical d'INBI dans un liquide visqueux. Afin de déterminer quelques caractéristiques du mouvement de sheet d'INBI dans un liquide visqueux, on réalise l'expérience suivante. On remplit une éprouvette graduée par un liquide visqueux et transparent de masse volumique ρ, puis on le libère sans vitesse initiale dans ce liquide. INBI de masse m égale 2 fois 10 à la puissance moins 2 kg, de volume V et de centre d'inertie G. On étudie le mouvement du centre d'inertie G dans un repère OG lié à un référentiel terrestre considéré comme galiléen. La position instantanée du centre d'inertie G est repérée sur un axe vertical OY orienté vers le bas, voir la figure 1. On considère que la position de G à l'instant t égale à 0 est confondue avec l'origine de l'axe OY et que la poussée d'Archimède FA n'est pas négligeable devant les autres forces. La force de frottement fluide est modélisée par F égale moins K fois le vecteur VG, avec bien sûr VG étant le vecteur vitesse instantanée du centre d'inertie G et K une constante positive. On rappelle que l'intensité de la poussée d'Archimède vaut le poids du liquide déplacé, Fa égale à ρ fois V fois G, où G est l'intensité de pesanteur. Avec une caméra numérique et un logiciel adapté, on obtient après traitement du données expérimentales la courbe des variations de la vitesse instantanée du centre d'inertie de la bille en fonction du temps, voir figure numéro 2. Premièrement, en appliquant la deuxième loi de Newton, montrer que l'équation différentielle vérifiée par la vitesse s'écrit sous la forme dvg sur dt plus 1 sur τ fois vg égale a, en précisant l'expression du temps caractéristique τ en fonction de k et m et l'expression de la constante a en fonction de g, m, ρ et v. Deuxièmement, déterminer graphiquement la valeur de la vitesse limite vg limite et la valeur de τ. Troisièmement, trouver la valeur de k et celle de a. Donc on va commencer. Donc la première partie, l'étude du mouvement de sheet vertical d'INBI dans un liquide visqueux. Donc, la première question montrant que l'équation différentielle vérifiée par VG s'écrit sous la forme dvg sur dt plus 1 sur τ fois vg égale a. En précisant bien sûr l'expression de τ et l'expression de a. Bon, on va appliquer la deuxième loi de Newton. نطبقوا القانون الثاني لنيوتن en appliquant la deuxième loi de Newton. اش كيقول لي la deuxième loi de Newton? La somme des forces extérieures égale MAG. D'accord? Le bilan des forces. Donc, la bille ملي غتكون كتحرك في هاد لو ليكيد غتكون خاضعه لثلاثه ديال القوى. غتكون خاضعه لاش لثلاثه ديال القوى. شكون هما؟ اول حاجه هو لو بوا
l'intensité ديال le poids, bien sûr, P égale M fois G. La deuxième force, la poussée d'Archimède. Notez bien que l'exercice Galolina et que la poussée d'Archimède FA n'est pas négligeable devant les autres forces. يعني هاد la force هادي ماشي مهملة حيت في بعض التمارين كتكون مهملة. شكون هادي؟ la poussée d'Archimède. Bien sûr l'intensité ديالها FA égale ρ fois V fois G. Pour la troisième force, il y a la force de frottement. Le frottement du fluide, bien sûr. La force de frottement fluide. L'intensité ديالها, لاحظوا l'expression vectorielle ديالها هو F moins K fois V. احنا ملي كنهضروا على l'intensité toujours positive, donc F égale K fois VG fois la norme ديال VG. Je vais dire من بعد. Donc هاد les forces اللي عندنا, on va les représenter pour qu'on puisse faire la projection sans aucun problème. Donc بالنسبة le poids toujours vertical orienté vers le centre de la Terre. هذا هو البوا. بالنسبة لا بوسي d'Archimède toujours كتكون عندنا vers le haut. هذه en bleu هي FA la poussée d'Archimède. وبالنسبة la force de frottement ديما كتكون في le sens inverse ديال le mouvement. ديما كتكون في لو سونس انفيرس ديال لو موفمون. دابا عندنا حنا في هاد الحاله هاد لابي هادي غادي تهبط لتحت. دونك لا فورس دو فروتمون غتكون اورينتي فيغ لو. دونك اون فا رومبلاسي هاد لي فورس هادو في لا دوزيام لوا دو نيوتن. اش غادي نلقاو على ان بي بلس اف ا بلس اف ايغال ام فوا ا جي. لا بروجيكسيون sur l'axe OY اش غتعطينا؟ غتعطينا بي اي بلس اف ا اي بلس اف اي ايغال ام ا جي اي افيك. دابا نديرو البروجيكسيون ديال كل قوه من القوى. لاحظوا معايا بالنسبه لو بوا عنده الميم سونس ديال لاكس او اي. دونك بي اي شكون هي بي. اتفقنا علاش؟ لان عندهم الميم سونس. بالنسبه لاف ا اي يعني البروجيكسيون ديال لا بوسي d'Archimède. لاحظوا معايا هنا لا بوسي d'Archimède اورينتي فيغ لو هو ولاكس اورينتي فيغ لو با. دونك عندهم دو سونس اوبوزي هي موان اف ا. بالنسبه لا فورس دو فروتمون اف اي إلا لاحظتوا حتى هي اورينتي فيغ لو هو لاكس اورينتي فيغ لو با. دونك عندهم دو سونس اوبوزي غتعطيني موان اف. و بيان سور ا جي اي اللي هو لاكسيليراسيون هو دي في جي لا ديريفي ديال لا فيتيس. وغنعوض دابا كل شاك فورس باغ سون اكسبريسيون. اش غنلقى؟ دونك بالنسبه لبي اي هي قلنا بي اف ا اي هي موان اف ا. بالنسبه لاف اي هي موان اف ايغال ام دي في جي سور دي تي. وكيف شفتوا في الاول شنو قلنا بالنسبه للانتنسيتي دو شاك فورس؟ عندنا بالنسبه لو بوا الانتنسيتي ديالو هو هي ام فوا جي. دونك هنا غتعطيني ام فوا جي موان l'intensité ديال لا بوسي d'Archimède رو فوا في فوا جي. متفقين؟ بالنسبه للفورس فروتمون هي كا فوا في جي ايغال ام دي في جي سور دي تي. دونك هاد كا فوا في غنديها للطرف الاخر عند لا فيتيس. شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ام فوا جي
moins ρ fois V fois G égale M dVG sur dt plus K fois VG. متفقين؟ غنشدو دابا هاد ليكسبرسيون هذا اللي عندنا ليكسبرسيون الاخر. لاحظوا هاد ليكسبرسيون هذا غادي نقسمو على لا ماس ام. غادي نقسمو على لا ماس ام. غنعاود نكتبو هنا باش يبقى امامكم. دونك عندنا ام جي موان رو فوا في فوا جي ايغال ام دي في جي سور دي تي بلس ك فوا في جي. دونك اشنو غنديرو؟ غنقسمو على لا ماس ام. دونك هنا غنقسمو على ام، هنا غنقسمو على ام، هنا غنقسمو على ام، وهنا غنقسمو على ام. اش غتعطينا هادي؟ هنا ام مع ام غادي تمشي، غتبقى ليا جي موان رو فوا في سور ام فوا جي ايغال هنا ام غتمشي مع ام غتبقى ليا دي في جي سور دي تي بلس ك سور ام فوا في جي. متفقين؟ نعمل هنا بجي الا بغيت نعمل، ما بغيتش نعمل نخليها ما كاينش مشكل. دونك جي فاكتور دو 1 موان رو فوا في لو فوليوم بيان سور سور لا ماس ايغال دي في جي سور دي تي بلس ك سور ام فوا في جي. دونك اون بوز 1 sur tau égale K sur M, au grand A égale G rho fois V sur M. On obtient finalement اش غنلقاو؟ غنلقاو هاد ليكواسيون ديفيرونسيال اللي مطلوبه. هذا شكون؟ هذا لو تيرم هذا هو ا ايغال دونك دي في جي سور دي تي ها هي بلس هاد لو تيرم هذا قلنا هو 1 سور تو. اش يعطيني؟ 1 سور تو فوا لا فيتيس في جي. وهذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال اللي طلبوا منا نلقاوها. متفقين؟ دونك ردوا البال في لا بروجيكسيون ديال لي فورس وفي لانتونسيتي دو شاك فورس. راه فاش كنهضر على لانتونسيتي راه كتكون توجور لانتونسيتي كتكون بوزيتيف، وفاش كنديروا لا بروجيكسيون كنشوفوا لا فورس واش عندها لو ميم سونس ولا عندها السونس اوبوزي ديال لاكس. يعني الا كان عندهم الميم سونس كتكون لا بروجيكسيون هي نفسها، كان عندهم دو سونس اوبوزي كان نديروا الموان. وردوا البال على هنا في لينونسي ديال ليكزيرسيس بعض المرات هاد لا فورس هادي اللي هي لا بوسي دارشيميد ما كتكونش كتكون نيجليجابل. هاد ليكزيرسيس اللي حنا بصدد الانجاز ديالو الان لا فورس ني با لا بوسي دارشيميد ني با négligeable. Donc la deuxième question, déterminer graphiquement la valeur de la vitesse limite et la valeur d'auto. بالنسبة la valeur de la vitesse limite عندنا هنا في le régime permanent كنديروا لا بروجيكسيون هنا فاش ولا كونستانت كنديروا لا بروجيكسيون على لاكس ديال لي زوردوني. هذه هي لا فالور ديال في ليميت في هذا ليكزيرسيس هذا هي 0.05. دونك دوزيامون لا فالور دو في جي ليميت. La valeur de VG limite graphiquement, on a obtenu 0,5 mètres par seconde. هاد الريزلتا هادي خرجناها graphiquement. بالنسبة لا valeur ديال تو la même chose. La valeur de تو donc تو égal تو هو l'abscisse ديال l'intersection ديال la tangente à la courbe à l'instant t égale à 0 اللي هو هذا ها هو بالاحمر
راه ديجا عندنا في الشكل هاد لا طونجونت à la courbe à l'instant t égale à 0 كوب لاسامبتوت في واحد البوان اللي هي هادي لابسيس دو سو بوان. كنديروا لا بروجيكسيون على لاكس ديال لي زابسيس. هذه هي تو. دونك عندنا هنا كنمشيو ب 36 مقسوم على 2 هي 18 زائد 36 هي 54. دونك تو graphiquement égal 54. l'unité هي millisecondes. On a déterminé les valeurs de K, la valeur de VG limite et de taux. La troisième question, trouver la valeur de K et celle de A. Pour trouver la valeur de K, donc troisièmement, la valeur de K et de A. غادي نبداو ب K. K إلا شفنا هاد الكونستانت هادي 1 sur taux égale K sur M. La masse راه ديجا عاطينها ليا في l'exercice, donc on va utiliser هاد la relation. On sait que ولا on a 1 sur taux égale K sur M. حنا تنقلبوا على K. donc K هاد M هادي كاينه في المقام غتمشي جهه اخرى غتولي في البسط غتعطيني هي M sur taux. donc K égale comme application numérique la masse M 2 fois 10 à la puissance moins 2. donc هنا 2 fois 10 à la puissance moins 2 divisé par taux. هي اللي لقيناها graphiquement 54 millisecondes. Il faut la convertir en secondes, c'est-à-dire il faut la multiplier par 10 à la puissance moins 3. donc إلا درنا كالكيلاتريس غنلقاو K كتساوي 0.37. donc la masse بالكيلوغرام au top seconde. donc K l'unité de K هي الكيلوغرام seconde moins 1. هذه la valeur ديال من la valeur ديال K. pardon la valeur ديال K. غادي نلقاو دابا la valeur ديال A. إلا مشينا ليكواسيون ديفيرونسيال donc on a dVg sur dt plus 1 sur taux fois Vg égale A. في لو ريجيم بيرمانون يعني ملي كتقول لي عندي هنا V كتساوي VG ليميت au régime permanent عندنا VG كتساوي VG ليميت. إلا كانت VG كتساوي VG ليميت ça signifie que la dérivée de VG sur dt égale شحال égale 0. منين جبتها؟ لأن VG ليميت كونستانت الديريفي ديال كونستانت كتساوي 0. دونك شوفوا معايا في ليكواسيون ديفيرونسيال إلا كانت دي VG sur dt كتساوي 0 اش غيبقى ليا؟ غتبقى ليا 1 sur taux VG ليميت كتساوي A. دونك غتعطيني النتيجة باش ما تلفوش. ها هي تعطيني دي في جي ليميت sur dt plus 1 sur taux Vg ليميت كتساوي A. هاد لو تيرم هذا شحال كيساوي؟ قلنا كيساوي 0. شنو اللي غيبقى ليا في ليكزيرسيس؟ غيبقى ليا هنايا دونك غيبقى ليا عندي في ليكزيرسيس دونك غيبقى ليا 1 sur taux fois Vg limite égale شنو؟ égale A. دونك إلا درنا ابليكاسيون نيميريك A égale Vg limite لقيناها مبيانيا هي 0.5 divisé par taux هي 54 10 à la puissance moins 3. Donc ça va nous donner que A égale
إلا درنا الكالكيلاتريس غنلقاو على أن أ كتساوي 9.26 متر سكوند أو كاري، لأنه أكسيليراسيون. هنا فيتاس بالمتر على السكوند، وطو عندنا هنا لتحت بالسكوند، دونك المتر على السكوند سكوند أو كاري. متفقين؟ دونك سالينا مع هاد لي 3 بروميي كيسيون. غادي ندوزو لا كيسيون نيميرو 4. Donc, la question 4, l'équation différentielle du mouvement de J s'écrit sous la forme numérique dvg sur dt égale 9,26 moins 18,52 G. En utilisant la méthode de l'heure et les données du tableau suivant, calculer la valeur approchée de A3 et celle de V4. Donc, on va calculer A3 et V4. Donc, la quatrième question, la valeur de A3 et V4. Donc, في هذه الحالة هذه تنستعملوا جوج الحوايج، ردوا البال. كنستعملوا ليكواسيون ديفيرونسييل، راهما ديجا عطاوها ليا، دي في جي سيغ دي تي. شنو هي دي في جي سيغ دي تي؟ هي ا. دونك ا اي ايغال شحال؟ 9,26 moins 18,52 اشنو؟ في جي، يعني في اي. La deuxième question, par définition, la vitesse VI plus 1 égale VI plus AI fois delta T. Delta T, il y a le pas de calcul. Avec delta T, c'est TI plus 1 moins TI. Donc, حنا شنو علاش كنقلبوا دابا؟ كنقلبوا على A3. غنبداو ب A3. La valeur de A3. Donc A3 égale مني غادي نجيبها؟ غنعوض هاد اللي عندي هنا غنعوضها ب 3. اشنو غتعطيني؟ دونك A3 égale 9,26 moins 18,52 fois V. اش من V3. إلا درنا application numérique A3 égale 9,26 moins 18,52 V3 عندنا A3 هي كنقلبوا عليها، V3 هي 0,126 fois 0,126. لا فالور نخدموا الكالكيلاتريس غنلقاو هاد لا فالور شحال كتساوي. دونك إلا حسبنا غنلقاو هي 6,92 متر سكوند au carré. Maintenant, la valeur de V4 des barines, نستعملو الرولاسيون الثانية. Donc V4 égale V3 plus A3 fois delta T. هاد يعطيناها la valeur 3. Donc 3 plus 1 c'est V4, V3 A3. Application numérique, V4 égale V3 c'est 0,126 plus A3 هي اللي عاد حسبنا 6,92 fois delta T. Delta T, c'est 0,020 moins 0,015. Donc, la valeur, on va calculer cette valeur. Donc, غنلقاو 0,160 mètres par seconde.